المصطفى بلغ مقاصده واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا بلغ سيدنا واغفر لنا مضى يا محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين عرب ومن عجم يا رب بلغ واغفر يا واسع الكرم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر ya dengan berkat Nabi Mustafa kita sampaikan ampun dan bandung dosa ibu bapa guru sajan dengan berkat cita-cita disampaikan ampun dan bandung dosa ibu bapa guru sajan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala masih berikan kita kesempatan untuk berjamaah. Mazhab yang tidak mewajibkan sholat berjamaah cuma satu mazhab, yaitu mazhab Syafi'i. Mazhab Hanafi wajib, Maliki wajib, Hambali wajib. Pendapat yang paling asah dalam mazhab Syafi'i pun bukan sunat. Tahu pegah yang berjamaah sunat ke? Imam Nawawi mentarjihkan bahawa pendapat dalam mazhab Syafi'i yang paling sahih adalah fardu kifayah. Fardu kifayah apa? Bihaitsu yadhharu syi'aruha fi mahalli iqamatiha.
sekiranya jumlah penduduk yang hadir berjamaah bisa mewakili jumlah keseluruhannya. Mamunya ikat kandil nak 500 buah kakak, yang tok kena 30 buah kakak, mewakili kakak. Munya 30 buah kakak, 30 buah rumah cocok. Mamunya nama tu berarti guna 50 buah rumah hadir kena. Tabah rumah kata-kata dua-dua nak agama. Berarti guna 30 buah 3 sembahyang berjamaah baru tunai fardu kifayah dalam projek kandil. Jadi fardu kifayah. Maka orang yang solat berjamaah di mana-mana dimuliakan kecuali di Aceh. Menyo di Yaman do kana di Pudung Kulkah Ujaya itu. Nanti dia tiga ada kukumui lupi, kukumui Mameh, Imata, Ikuneng, Imira itu dia. Padahal negara miskin, Yaman dia negara miskin. Tapi disediakan fasilitas yang sangat megah di masjid. Begitu mereka memuliakan orang-orang yang solat berjamaah. Kenapa? Karena orang yang solat berjamaah ini adalah pahlawan. Gara-gara dia pergi ke masjid, gugur dosa orang satu dusun, satu kampung atau satu tempat. Dia pahlawan yang diajak itu. Fa inna dhi'ab ya'kul ghanam al-khasiyah, kata Rasulullah. Dan orang berjamaah ini tak akan tersesat. Di dunia tak akan terpengaruh dengan kesesatan. Di akhirat dia tidak akan sesat menuju surga. Kenapa? Karena kambing hanya dimakan oleh serigala tak kala dia terpisah dari rombongannya. Dia kambing ngejak ke dorong detak ke jauh dari serigala. Menanti jamaah. Ketika kita tak mau solat berjamaah, ada pihak tegak kucung rumah, ada pihak tegak. Ada pihak tegak ada punya sembahyang masjid dan kucung. Dia rumah kucung. Orang yang merasa kucung, dia sebenarnya sedang tidak kucung. Sama seperti orang tidur. Katanya, ya, pihak tidur, berarti kena tidur. Matanya kulun katanya. Yang namanya orang tidur ditanya sudah apa belum tidur, dia tak jawab apa-apa. Katanya, obat tidur. Lagi anjing pun tak kucuk. Ya, orang pegang waktu Allah yang kuilah. Yang penting itu kami kucuk. Tak kucuk, anak orang pegang anak. Inilah ciri-ciri orang kusyuk. Tidak berani mengaku kalau dia sudah kusyuk. Berarti tadi. Maka penting berjamaah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Orang-orang beriman akan digiring ke dalam surga zumara, secara kelompok-kelompok, rombongan-rombongan. Maka orang yang di dunia tak mau bersosial hidupnya, tak mau berjamaah ibadahnya, maka jangan harap masuk surga. Surga tidak diperuntukkan bagi orang yang nafsi-nafsi. Di akhirat nafsi-nafsi kalau dulu, tapi di dunia BMN nafsi-nafsi dituntut oleh Allah di akhirat. Kenapa tetanggamu kau tak ajak? Kenapa anakmu kau tak ajak? Kenapa istrimu tak solat? Semua akan dituntut orang yang suka bernafsi-nafsi selama dunia. Inilah yang patut kita syukuri, masih diberi oleh Allah rasa cinta kepada berjamaah. Berjamaah dalam solat, berjamaah dalam makan, berjamaah dalam menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mari sama-sama kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Idza qalatil mar'atu, apabila seorang istri berkata li zaujiha kepada suaminya, ma ra'aitu minka khairan qattu, selama aku hidup denganmu tak pernah nikmat hidupku. Selama berkahwin kan jantung mengalah lu. Bagi dari faqad habita amaluha, seluruh amalannya mulai dari gadis sampai hari itu dihanguskan oleh Allah Ta'ala. Maka perempuan ini untuk sabar sangat besar cobaannya. Kenapa? Karena perempuan ini kekuatan mulutnya, kekuatan untuk berbicaranya lebih besar dibandingkan laki-laki. Makanya hak cerai itu tak diberikan kepada perempuan. Perempuan hanya boleh fasakh dan gugat cerai. Punya menceraikan karena ada hukum.
Kenapa? Karena perempuan memang orang cepat kesal, cepat geram. Pacok pintu mana? Aduh, kabungnya ke pacok pintu. Engkau pada tambah tumpuk. Leplo memang handi waktu memang. Oh, kamu biar raya nak kengkut wah. Ibu bunuh ni cikgu memang je kamu. Ugo kaya. Kamu dah najuk kayak tu lagi. Kabungnya. Kekerungkan ke punya. Yang luculah lakar tu dah lama tu. Tu dah ni. Cuak pintu menung. Tuh. Akan nak. Bukan. Banyak tu. Lu tak ada. Ye. Ilo dah lu kata. Pakat bilang lu. Nyan tu wina. Memang kata biat wina. Maka wina disebutkan dalam bahasa Arab hawa. Hawanya berakhiran dengan huruf waw. Waktu nak kun huruf waw dia tetap ke hawa. Hawa. Tiga apa? Tiga pepek. Lalu nak pepek itu di lompat ke kutil mana? Kalau yang kekeknya dia ngomong apa? Begitu dia nak orang lain kali. Lalu nak tengah hamil, muntah dia anunya mata lampu kata kita ya. Mata lampu kayak poket. Mana dia? Orang Adam. Bahasa Arab orang Adam tu Adam. Itu bapa ada tu Adam. Anak dia juga kaji menyuarakan tugas sahabatnya ragu dia ada tidak. Nah jangan dia ada buat tugas. Tugas sahabat, tugas ni am sahabat mereka. Yang dalam mereka ada mereka. Nya nak tu kadang gumi palsu. Sebab watak awak jahanah dia apa? Beda lo bukan pengajian jangan boleh berapa. Kau tak tijung ceramah 5 trek berapa tahan dia. Tak boleh mudah. Nyamban kita. Jadi nyan tabiat boleh. Tapi tabiat itu harus dijaga. Jangan sampai mengeluarkan kata-kata yang merugikan diri sendiri. Enggak ada pahala babambu itu pun gara-gara takut kepada Tuhan. Tak mengapa dia dosa jaga. Ya, bagi kita. Emang kita Tuhan ada mana? Yang mudah-mudahan kau lah sayang, kau lah bilang, kau lah bintang. Ya, bagi kita. Bismillahirrahmanirrahim. Idza qara'a ibnu Adam, apabila anak manusia membaca surat As-Sajdah, ya wajib dengar dalam apa itu dibaca pada itu. Sunat dengan perkembangan bakal kamu alhamdulillah rutin setiap pagi Jumat wajib bawa surat As-Sajdah. I'tazala syaitan, dia pergi maka syaitan menangis terisak-isak. Yaqulu ya wailahu celaka dan datang. Amara banu Adam bisujud. Anak Adam diperintahkan untuk sujud. Fasajada, maka mereka sujud. Falaul jannah, maka pasti mereka masuk surga, kata syaitan. Dalam suratnya jadahnya kena sujud kan? Imo syaitan kena sujud kan? Wa umirtu bisujud. Aku dulu pernah juga diperintahkan sujud oleh Allah kepada Adam. Fa'asaitu, kemudian aku ingkari. Faliyanda, maka aku wajib masuk neraka. Rupanya beda dengan syaitan adalah mau bersujud. Maka nikmat terbesar di dunia tidak lain tidak bukan selain diberi kesempatan untuk sujud. Karena di akhirat ini pada masa Allah berkududro. Mandung kita sujud karena di Tuhan. Tapi bagi orang yang tak pernah solat di dunia keras tulang belakangnya, dia tak bisa sujud. Di situlah Rasulullah mengenal di mana umatnya dan mana yang bukan umatnya. Duit dah mengaku lembat. Waktu dia sujud dah Allah kok tulung burung dia, maka jangan mengaku sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza qadallahu ta'ala li 'abdin, apabila Allah berkehendak untuk seorang hamba ayyamuta bi ardin, bahwa dia pasti mati di sebuah daerah. Lun mati di Malaysia, mati di Papua, mati di Sulawesi,
ja'alallahu lahu ilaiha hajat, maka Allah akan takdirkan di sana ada hajat dia. Untuk diundang dari Perdana Menteri, untuk ditugaskan oleh negara, untuk nak undangan spesial dari orang luar itu, untuk banyak liburan ke dia buat untuk banyak pengunjung ke dia duduk kemarin. Maka dia menyodak orang meninggal daun, meninggal pak jalan, meninggal kampung gok, bek tuntun, tak pegah bek kajak orang meninggal. Hanya itu. Itu hanya settingan Allah saja. Yang intinya Allah memang mahu dia mati di tempat itu. Takut pegah bek kajak coba dan itu kamu. Padahal dunia jahat galak aku bawa jambi. Allahnya letakkan dekat kata galak. Itulah cara Allah untuk menjalankan takdirnya. Hanya benar. Awak tanya sebab dia awak tanya yang buk-buk tak itu. Hibah buk itu dalam artian perbuat tabuk adat yang berlawanan dengan syariat. Bahkan bukan dengan syariat, dengan akidah pun berlawanan. Dah contoh berlawanan ni buka aja bilik orang punya juga. Sebab nak rugi dia. Tunggu mana bak orang lupa. Ya dek darah hendak bila jalan. Kutuju yang jalan dengan tu biasa naik dua di kanan. Kamu orang tu lah yang saya berdekat. Makanya orang tunjuk dua bila jadi orang tunjuk ni. Kau tunjuk. Ya kamu karena nak keyakinan yang berlawanan dengan akidah. Menyuhana tak kutuju, menyuhana tak tunggu mana, hana tak tunggu. Tidak kena. Berarti dia kata Tuhan. Berarti TKP kerana Allah tak berbuat. Oh menyatakan darah dengan alasan baik najis atau gok, baik ngeri kalau baik berjalan, baik licin jalan, silakan. Tapi baik nangis juga baik laki, baik nyo, baik dia ada. Menyokong meninggal, tugas tunda agak peniup gede. Baik awal tak tugas tunda laki, tak ada cerita tunda laki tu. Yang menyatakan Jawa ni tunda punya jalan. Di UK yang mbak jati, anda ada kaya orang tu. Anda punya tempuh dah, ada awal tak buka benda ada kaya orang tu. Anda awak tengok cek yang dia aku. Dia mana? Saya kata awak cek nak belah betul tu cek. Lembek dia awak Jawa, awak kata betul awak cek, oh anak terima. Dia awak cek. Lahir gambar kampung dah jadi main nak pumak awak cek tu tau. Anda jawab lu. Betul dulu. Nyamban ni tadi, ni kufur, ni syirik hukum ni. Berarti tanya sudah menganggap ada kekuatan selain kekuatan Allah. Yang salah ha? Ada betul ya? Ya, be awal takut jerat, be awal dia tak ada. Dia tak larang kau, tapi bukan dengan alasan yang mengganggu akidah. Ya, tu awal tak betul dia. Nanti gaduh habis bongko. Dia Dek nak pula menyulam rumah mudah lagi. Di rumah alun subhanallah tak boleh contoh ni tak ayat hati tu. Yang bantu tanya ada gaya ada guna bukan Tuhan apa padahal dalam kitab tafsir Sawi itu juga menyulam tu di rumah media apa yang tempat bersarang syaitan. Tu tanya kamu berapa rezeki? Kembali tu. Subhanallah. Hati-hati. Hanjut jajak alim pajobu, itrembu lampa. Pernah corong lampa. Kiban cerita cipik-cipik baju. Saya kata dua. Itrembu lampa. Kata itu. Maka dijaga je orang sakit. Pak doktor coba taruh gambar lambung di mana. Di mana gambar musuh. Tanya. Sehingga tidak keluar komentar-komentar yang menunjukkan kebodohan kita. Tanya menyuruh aku jaga kita bagai. Aku sudah yang budak yo. Dek jajak pak jalan dunia yang nak jaket. Dia kajak orang Aceh dek tua kau pakai jaket. Maka kita mau panggil dalam bubuh tu. Dipikir je angin oh tepuk angin dah angin lalu. Kutanya mbak doktor spesialis yang buka praktek sampai 25 Kutanya apa betul Pak Doktor angin itu bisa masuk lewat lubang puri-puri karena kita tidak pakai jaket. Oh tidak betul Ustaz. Tidak ada cerita angin masuk dan keluar lewat puri-puri. Maka di urut kok tubuh lempeng jelibanya nyan bukan solusi. Nyan memperbesar lubang pori-pori.
Ongkar besar lubang kori-kori bahaya terjadi. Kena ada orang kamar angin kat kok. Ya ongkok dia yang cium di mana jarak ongkok betul. Kok ni orang tak. Padahal kali tarik. Ike je. Ini teribada dia puja dia. Kenapa aku? Tunggu anak ni dia mengatakan dia tanya. Bukan kasut kena dengan nyatu bandak aku bawa tu bengul. Tengok dah baca aku lain, tak ingat lain. Ya, bagi tadi. Jadi baik Tuhan. Baik sampai tanya dalam komentar-komentar yang merusak iman kita yo. Yang hati-hati. Dan bagi tadi. Idza qa'ada ahadukum ila akhi, apabila duduk kalian di dalam majlis taklim, faliyas alhu tafaquhan, maka berilah pertanyaan untuk mendapatkan ilmu. Wala yas'alhu ta'annatan, bukan bertanya untuk mengetes. Upaya temaya untuk tes-tes atau untuk tindir-tindir kok dengan pertanyaan yang harum pun. Pak Amran dengan yang wakatim ada cocok. Leh tu masalah ada cocok. Ditanya Pak Amran, ada beberapa hukum yang lagi dia jual mungkin dia Pak yang wakatim. Ilmu yang gampang. Patlonya wakatim nak abang itu. Upaya Pak tu pertanyaan Pak Amran. Ya betul. Itu kan dia beda ya. Ilmu budak tu untuk anak buka tu. Dia pakai dulu. Bulan dah tak belajar. Tanya miklah ada yang tadi nama kemayang yang betul. Itu kategori secara langsung anak kata you kadang. Dengan pertanyaan you, tapi bukan menyindir pribadi. Ya maksudnya hanya sindir pribadi. Tengku yang juga baik. Untuk bawa jawab ni. Tadi Pak Amar bertanya bersindir yang awak kata. Lu berdua. Bawa jawab ni. Ini Pak Amar bersindir yang awak kata. Maka aku bujuk jawapan ni dia akan ada peh awak ni. Tapi coba bayangkan kalau tengku yang diundang, tengku di luar yang tak tahu keadaan kita. Tak aku janji ku kalau silaturahmi buka. Tengkunya tanya untuk pok je, tengku dia tanya pok je. Tak ada pun galak. Masya Allah. Lanjutkan. Jadi temayang untuk kepahaman ilmu agama, bukan untuk tes-tes atau numpang nyindir melalui tengku. Jadi tengkunya kaji kemudian sindir-sindiran. Lanjut. Ladung dengan kekal tengku larang-larang dulu. Jadi lu nak tiga ceramah lah tak bergantung. Kebetulan yang mengadakan ceramahnya awak dia ada ronda. Awak pakai adik-adik ronda apa juga. Dipegang dekat kecil tengku. Baik tengku masalah riba ada. Ke masalah ilmu. Aku tanya Mbak Ketua Penggaya, apa anjir tengku masalah riba ini. Padahal ini yang paling sering terjadi di tengah masyarakat. Bahkan jumlahnya yang hanya tengok. Maka itu ada ketua pemuda karirnya. Ini yang tegak ceramahnya, yang mengundang tengkunya. Allah jadi dia. Padahal dia dalam lekong kutindir kredit kabel kan. Kalau betul aku takkan ada kamu. Tak kecil kamu ni. Kau orang jamaah ada balik dulu. Baiklah kita ada dulu. Ya bagi tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Idza qulta li sahibika, apabila kau berkata kepada temanmu di samping atau anak-anak di belakangmu, wal imamu yakhutub, dan imam sedang khutbah Jumat. Al-Qib, tak pegak abang dia. Dengar. Dia riuh tengah sakit khutbah ni. Faqad laghauta, kau juga termasuk orang-orang yang ribut pada hari itu, kata Rasul. Cik Haji larang. Haji larang ada riuh. Bagi tanda budak kami tu, bapak ni punya kemu, baik anak ni dia. Dia kalau Jumat tapi kita sama. Kalau ni budak kah tu dah tergojek. Yang jaga ni. Baik tengah Jumat, tengah atur berada di salah. Waktu Jumat kan bukan ada mana yang buka siap. Baik cacu kan. Ya, bagi tadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Idza kana isnain, apabila ada dua orang sedang duduk-duduk membicarakan rahasia, fala tadkhul bainahuma, jangan kau bergabung. Baik sampai gara-gara taduk layanan putus abang menjadi bergabung. Ada lagi ini kadang awak dah berduduk, di duduk dia yang etika dalam Islam. Baik ada duduk juga nak. Ya Allah kita. Idza katabta, apabila engkau menulis, fadha qalamaka ala udunika, maka letakkan pulpenmu, pensilmu di atas telingamu. Lagi tukang mulai duduk betul telinga, yang tunah bagi bingung dia lagi. Dia watak pandai ke betul dongkok ni. Kalau dekat lagak ada dunia, kubur tunah lagi. Saya kalau tu tamtu begitu. Nanti kan cerita lagi jin, aku tak banyak nak cerita. Ya, mbak cerita ni. Jadi sunnah duduk pulpen di atas telinga. Dia praktek. Menyodang yang tak boleh. Kalau tak Jumat ni bangun ke telinga. Ceritanya menyodang penulis. Tak ada boleh, duduknya. Dia cakap lah. Kalau buat dikit pun ada ajak jalan, ajak belanja, nak pakai pulpen di telinga ke? Biasalah, lagi nak bergah abang abang hadis. Jadi nak tunggu puluh ni hadis, anak puluh habis. Sebab hadisnya nak tafsir, sabar lagi Al-Quran. Dia anak tafsir alam bom dia. Nabi dua sahabat juga dalam sebuah riwayat, apabila selesai solat Rasulullah menghadap ke belakang. Apabila selesai solat Rasulullah menghadap ke belakang. Hadis ini berlaku untuk imam karena pada saat itu Rasulullah sebagai imam. Berarti imam lebih banyak ada dua buah pilihan. Jut ke utara menampakkan pipi kanan ke jamaah, atau pilihan yang lebih sahih lagi ke belakang, menyuruh pribadi duduk kita galak langsung ikut ni. Nyo habis berlaku untuk imam. Dibaca oleh umum yang hantam dia ke imam, dah mungkin juga ke imam. Juga je. Sebab itu hadirnya umum. Lu semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu ikut ya, imam tu ikut je. Kalau dia umur dia, imam ikut, imam. Salah hukum hadis. Ada hadis? Ada hadis? Lagi orang salah kulit turah. Nanti doa anak minta sakit, tanya mbak kiai saya sakit. Anak mari itu tulis bagi kita, mbak kita. Itu leh dek syekh. Isyrab habbatus sauda. Minumlah habbatus sauda, jintan jam diraja. Tulisannya habbatus sauda. Di jauh makturah ditambah titik, habbarnya tulis titik sama dia juga hayatus sauda. Hayatus sauda menolak bahasa Arab, menyo habbatus sauda jira jam, menyo hayatus sauda ulu jam. Hayat artinya ulu. Cok tu punya ulu jam, ayo jual di mana? Salah makanya bahasa Arab tu titik dah. Tabah titik minta kata berkurung, cukup dia makna begitu. Qul huwallahu ahad, Allah, tapi panjang alif. Niat artinya apakah Allah itu tempat bergantung? Karena ketika alif dipanjangkan dalam bahasa Arab itu menjadi alif istifham, alif pertanyaan. Kayak yang nama dia. Qul huwallahu ahad, Allah. Kata. Maka pada daerah kamu tanggung. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Menyatakan kamu qul huwallahu ahad dan Allahus samad, wajib kata mahnun wiqayah dan jibat dulu. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Pakai tidanu ni nama dia menggantikan tanwin yang telah dibuang pada huruf dal. Qul huwallahu ahadun. Karena kata kamu hanya baca dun, berarti kayak kata mahnun menggantikan posisi tanwin.
Punya dapat perpulih agak tak tiga sudah dapat perpulih nak gabung. Ampun etik malam Senin tujuh doa Dubai, doa jungat umur ibu kawin lain. Jid. Le doa bak le. Kaji doa kata-kata apa ana umur pupuk di doa bak kaji kat dia bilang dia. Kita menggata nak bulan jam. Nanti ada cuma buat punya. Kak itu kan dia tak perlu doa bagi lampu lu. Dia kum gata punya jengata. Nanti ada ada lampu. Bapak Unyu menempuh, ada Honda menempuh, puang. Kaki kiri ni tak menempuh, orang kaki je. Inilah kan? Jadi 3 boleh atau tugas khusus kudu ini dan boleh doa. Atau nak hadis-hadis yang boleh penjelasan, insya-Allah akan boleh penjelasan. Bismillahirrahmanirrahim. Idza mudihal fasiqu, apabila orang bangsat dipuji, ghadiba rabbu, maka Allah akan marah. Tiganya memang bukan sembahyang, tapi gak tak akan ibadah jaga tak akan bukan sembahyang. Itu ayat begini. Urun tak sembahyang, berarti dia butuh Tuhan. Gak tak akan dia pegang dia, gimana cerita dia? Memang ada Tuhan dia sembahyang. Bangga. Memang ada Tuhan dia sembahyang, tapi dia ada jok dagok tu, ada jok dagok sembahyang dah. Lebih agak jok dagok dari sembahyang, tak kira solatnya akan mencegah dia dari jok dagok. Lebih baik orang bermaksiat tapi solat daripada orang baik sekali akhlaknya tapi tak pernah solat. Karena dosa yang terbesar bukan jok dagok, bukan berzina, bukan riba, bukan membunuh. Dosa yang paling besar adalah meninggalkan solat. Sekali satu orang lelaki meninggalkan solat dalam seumur hidupnya dan tidak bertobat, maka tidak sah dia menikahkan putrinya. 3 anak saya. Nyandung ngeri efek daripada tidak solat. Bahkan dalam sebuah pendapat, orang yang sekali seumur hidup tidak solat dan tak sempat tobat, haram dikebumikan di pemakaman kaum muslimin karena mengganggu orang lain. Ngeri tak masalah kebanyakannya. Kenapa iblis diusir dari surga? Karena tak sujud kepada Adam. Kita hari ini bukan kepada Adam tidak sujud, kepada Allah pun kita tak mau hari ini. Lebih baik dicari orang iblis. Jadi hanya punya orang tak sayang, nak dengar. Memang dia kafir, ada orang kafir dia. Memang dia bukan Islam, tapi tak kafir kita dia. Hanya cerita agak-agak. Yang nanti musuh Allah ada cerita agak-agak. Ibadah tegak awak tapi agak-agak ada cerita. Dia tidak mengakui Allah sebagai Tuhan. Dia tak mengakui Rasulullah sebagai Nabi. Dia tak mengakui Al-Quran sebagai kitab suci. Kok kita bilang agak-agak? Hanya kerana jadi kupi kita tunjuk saja agak dia kagak-agak lah bawah dia. Leklak dia, bagah tak latak. Cun pun galak. Ada nak fikir dia binatang iman yang kata tujuan. Idza marartum miriyadil jannah, apabila engkau lewat di taman syurga, farta'u, maka berhentilah, kata Nabi. Sahabat bingung, wa mariyadul jannah ya Rasulullah, taman syurganya. Syurga kan di akhirat, akan di malam dunia bukan taman. Maka jawab oleh Rasulullah, qal majalisul ilm, majlis ta'lim. Rupanya majlis ta'lim adalah taman daripada taman syurga. Maka orang yang kain dia abang majlis taklim, berarti yang kain dalam taman surga. Oh, kain dalam taman surga yang namanya taman tak pernah jauh dari pintu gerbang. Taman gantung peti, itu gantung peti. Taman istana di depan istana. Taman sekolah dalam sekolah. Kalau kita sudah sering di taman surga, jangan ragu lagi, pasti masuk surga insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Pasti insya-Allah. Dan hebat majlis taklim lagi ibu bapa apa? Di akhirat orang majlis taklim tak masuk surga sebelum lengkap kawannya yang di dunia mengawalinya di dalam majlis taklim. Biasa majlis taklim kan dulu 70 bapak yang jago ni. Lah yang biasa ada bayang ni. Hoka. Cici minyak ni. Minta surga ni, minta abak pada macam, minta abak titik-titik. Hana ustaz, hana dulu.
Jika dalam gede, kadang jika dalam gagal ya. Pak, Pak, kau nangnya, tahu? Jadi enggak jadi nang nama ya. Nah, tahu? Empat lo. Ya, bagi tadi empat lo. Astagfirullah, dalam kata beza masalah mikirkan ni. Oh, betul. Bapak kau ni lalu kata, kaya bukan di ronda. Lupa gaji kau pada peruai ke dalam kau lega bayi. Yang kita dalam itu maka tanya orang ni saling cakap dia ya Allah ya Allah. Bapa aja kayu dah cakap tiga jangan lama ya Allah. Majlis taklim diucapkan dia hendak mata dia dah ya Allah. Tiganya yang kayu lumayan macam majlis taklim ya Allah. Ya Allah, kadang kamu juga anak lima juga anak ya Allah. Tolong dibantu ya Allah. Wahai malaikat, cok. Jangan doa ya. Walaupun bukan letak jadi orang letak ngomong-ngomong tarik ini. Bantu kita ini. Kudu bapak saja juga, biar kita juga mana-mana. Yang penting dah juga. Yang ketika jadi orang habis game. Cik dia bukan jadi dia. Oh betul lah tu betul orang jadi. Hati-hati. Bantu tadi. Yang penting kamu juga, walaupun tak nampai juga, kan? Idza maridal abdu, apabila sakit satu orang hamba salah satu ayam selama 3 hari, kharaja min dunubihi, maka keluar dosanya kayaumi waladathu ummuhu, sama seperti hari pertama dia dilahirkan oleh ibunya. Anak lewa kaki dengan cara tidak mengeluh. Koyak kekek dekat kecil cabai, aduh izin dia. Aduh kemudian mengajak. Ini lagi yang sakit dalam kondisi. Orang yang sakit sabar tidak lama, 3 hari dosanya kosong. 4 keajaiban bagi orang sakit. 4 hilang, 2 hilang terus-terusan, 2 kembali lagi. Jadi dengar juga. 4 yang hilang dari orang sakit. 2 balik, 2 tak balik-balik lagi. 4 yang hilang. Yang pertama hilang tapi balik. Hilang selera. Urut sakit dah ada selera. Tapi ketika sembuh balik lagi. Sudah ni benda. Ya. Yang kedua hilang kecantikan, pucat. 5 bagaimana kena tahun. Muka-muka, kari, ada mana-mana, matakan, setelah sembuh ganteng lagi, cantik lagi. 2 yang pergi dan tak kembali. Pertama pergi dosa. Dosa pergi tak akan kembali lagi. Dan bagi tadi. Yang kedua menghantar lalu, ya penyakit itu sendiri. Ya. Pergi dan tak kembali lagi. Jadi sakitnya lalu daya badan dapatkan daya demam. Rupanya dalam tubuhnya itu nampak dari dalam darah. Kemudian Allah kirimkan penyakit itu untuk membunuh bakteri itu. Peperangan antara kiriman Allah dengan bakteri dalam tubuh itu berhasillah yang namanya demam. Rupanya tubuhnya dengan lubang je lah. Darah tanya yang berkubu-kubunya dipencer lah. Pembuluh darah yang berlemak gitu lancar lah. Bakteri-bakteri yang menyerang tubuh dilawan, dibunuh mati, dibakar oleh yang Allah kirim tersebut. Maka juga bengek penyakit. Ya, Allah ampuni orang yang sabar selama 3 hari dalam sakit. Ya, dipeganglah pada riwayat apabila seorang hamba Allah sakit, kemudian dalam masa sakitnya dia mengucapkan qul huwallahu ahad 40 kali. Maka kalau dia sembuh diampuni dosa, kalau dia mati syahid.
Anak yang bang, tengok penyakit betul. Sama pahala seperti mati syahid. Kul Allah ahad, kul Allah anak buka, kul Allah sakit pukul, kul Allah. Ini ada penyakit. Lakukan. Idza nazala ar-rajulu biqaumin, apabila seorang laki-laki pulang kampung halaman. Wah dapat dua. Wah UPD awak PD. Wah ujram awak ujram. Wah Banda Aceh. Fala yasum, tidak boleh puasa. Illa biiznihim, kecuali dengan izin orang kampung. Kadang di mak dayo ka juga ide budaya yang kesukaan budaya. Mudah dihidangkan Allah maka bagaimana anak dengan pucuk kuat hatinya awalnya. Hati uci, hati keluarga, hati mak tuan. Lebih raya pahala takut tenang hati rumah daripada melanjutkan puasa. Nek fikir ibadahnya sembahyang, melatih dan doa juga termasuk pahala yang paling besar adalah menyenangkan hati saudara muslim. Salah satunya dengan kita makan apa yang disuguhkan, baik di rumah kenduri atau di rumah yang sedang kita kunjungi. Walaupun puasa Ramadan, kecuali keadaannya sudah mepet waktu, lusa puasa Ramadan. Tahun demi keadaan yang bilang ada kata itu dah makanan rojo dan dia tu lah. Sebab ada orang lain tu dah. Tapi menyulam itu yang dalam uang itu sekian umur, mata banyak waktu yang bukan gaji tapi waktu rojo kata rojo. Jelas ya? Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang Allah Tuhan muliakan, karena waktu Isya sudah sangat dekat, ya. Seperti biasanya kita menerima beberapa pertanyaan. Untuk tahap awal 3 pertanyaan dari 3 orang. Silakan kalau ada yang kurang jelas atau yang kurang bisa dipahami. Silakan Pak Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Pak Ustaz kami dan yang mulia Bapak dan Ibu-ibu yang mulia oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang sering terjadi dalam masyarakat. Contohnya yang meninggal dalam kecelakaan, ada pihak yang mengambil roh. Katanya kalau tak kita ambil, roh tetap di tempat yang kejadian. Waktu ditanya kenapa ambil roh? Ini kan ulama suruh ambil roh. Entah ulama siapa, enggak sampai ke situ kami tanya. Ya, berarti ada istilahnya ambil roh. Jadi bagaimana hukumnya? Yang kedua, ini menyangkut dengan materi Kamis yang lalu. Karena kami lalu enggak sempat tanya, menyangkut dengan ijma ulama. Ijma ulama itu sepakat para ulama. Itu namanya ijma ulama kata Pak Ustaz. Sepakat para ulama yang ada ulama di Aceh contohnya. Misalnya untuk menentukan sesuatu. Ini yang saya mau tanya masalah mufakat ulama. Bukan sepakat, ini mufakat ulama. Contohnya sidang isbat. Sidang isbat kan ada ulama, ada umara. Sudah sepakat yang bahwa hari Kamis kita berpuasa. Tetapi ada pula hasil sepakatan itu ada yang hari Sabtu. Kenapa bisa terjadi? Ada tiga bilangan. Sedangkan waktu sepakat tadi cuma hari Kamis. Ini terima kasih Pak Ustaz. Ini bukan dalam arti menyindir, cuma ini betul tidak tahu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua lagi boleh Pak? Ya, Pak, silakan. Jumi. Oh, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Singkat anda, ini pertanyaan dari pengain tak lalu. Pertanyaannya berkata, barang siapa dapat mengucapkan La ilaha illallah pada akhir hayat, dijamin tabung surga. Jadi pertanyaan yang hadis aku menurut hadis menganggap kadang-kadang dunia ada sembahyang, ada puasa ataupun ada anak, kadang-kadang puasa
seperti hati saya, dia dapat mengucapkan la ilaha langsung kamu sudah. Kemudian mohon jawaban saya bukan itu ataupun kamu menunda lain saya salah paham. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.